Gracias, Jesús, por tu presencia. Gracias por el Espíritu Santo, que tú obras, Espíritu Santo. Tú obras en Derek. Jesús, tú quieres hablar a través de la boca de Derek. Espíritu Santo, guíales. Dale paz interior para que Él pueda hablarnos. Y a toda la audiencia, que puedan escuchar con atención lo que tú nos quieres hablar hoy. Tú quieres hablarnos, Jesús. Gracias, Señor. Te bendigo con la palabra, lleno de amor y paz. En el nombre de Jesús. Amén. Bien, buenos días. Good morning. Pues yo puedo hablar algunas palabras en alemán, pero Ik kan al een beetje Gronings reden. y yo estoy muy agradecido por estar aquí. Ik ben zeer dankbaar hier te zijn. Y para mí no es algo fácil. Voor mij is dat echt wat einfacher. Creo que la persona que se tiene que parar aquí Ik geloof de persoon wat zich hier ver mag doen, necesita pasar como por un velo de prueba, ¿no? die mag daar een gardien van proeven doen. Y si está aprobado, En wanneer je geproefd is, quiere decir que va a tener un impacto a lo que va a decir. dat wil zijn dat dat een verslag gaf van dat wat hij reden wil. Y yo creo desde el día de ayer, En ik denk gisteren, tal vez mi esposa puede ser testigo, yo estaba muy callado, ¿no? mijn vrouw wordt vielleicht geen Zeugen zijn, wenn es recht sehr stil. Y yo ya tenía listo lo que iba a decir. En ik hoorde wel alles eruit wat ik reden wil. Pero yo siempre pregunto hasta la última hora a Dios, ¿qué Bueno. quieres decir? Ik vraag immer nog wat de laatste stem voor ik had. Wat moest u zijn? Porque no quiero hablar algo que es solamente como una enseñanza para ustedes y no va a ser para mí. Ik mag niet wat reden wat we willen lezen, bloos voor u en niet zo voor mij. Porque hay un punto muy claro, es que ninguno de los que estamos aquí somos perfectos. En du is wat zoals de sleutel is. Ja, kennen van ons is ganz perfect wat we hier zijn. Yo preparé algo para hablar hoy día Ik moet wat eruit ten reden van deel. y es acerca de cómo está tu corazón, cómo está tu relación con Dios. Wat is die hart, wat is die verbindschap met God? Es segundo mes del año 2025 We zijn in de tweede maand van het jaar 24. y tal vez el año pasado tú decías, quiero empezar 2025 con ánimo, con fuerza, Vielleicht hast du dit jaar al gezegd dat ik wel dit jaar 24 wil ik met gouden moed en met kracht omgaan. y de repente pasó enero, estamos en febrero After was het eenmaal als de januari voorbij en die zijn al in februari. y tus brazos siguen así, ¿no? En die arms die hingen nog helemaal op. Y yo ahora te pregunto, ¿no? ¿Qué te ha pasado? O sea, ¿qué es el problema que no te deja avanzar en eso? En nu vraag ik je, wat is aangewonnen, wat is de trouble dat je niet verder gaat? Tal vez muchos de nosotros decíamos, el siguiente año voy a empezar con un negocio, el siguiente año voy a empezar con tal, voy a empezar con una cosa. Eens je had ik flexen, je zei, het komende jaar wil ik met wat omgaan. Ik wil een jaar schaft omgaan en ik wil ergens een beetje wat omgaan. Y yo quiero decirles, es algo normal eso. En ik wil je wel zeggen, dat is wat normaal is. Le pasó a uno de los personajes de la Biblia. En een van de biblische personen is hetzelfde passiert. Es muy conocido, Dat is zeer bekend. incluso mucha gente le pone nombre a sus hijos, ¿no? Varones. En ook veel van de mensen geven kindernoemens. Es uno de los personajes de la Biblia que a mí me gusta. En dat is een van de personen wat ik persoonlijk zou gelijken. Es acerca de un personaje del Antiguo Testamento llamado Josué. Dat is van de persoon van het Oude Testament wat Jozua heet.
¿Y quién no ha escuchado de Josué, no? Un hombre de guerra, un hombre de mucho valor. Wer har van Jesua gehoord? Dat is een krijgsman en wat een groot avier wordt. Pero Josué no empezó así como con ese ánimo, con esa fuerza. Maar Jesua vond niet zo sterk aan met die moed en met die kracht. Quiero que recordemos cómo fue el inicio de Josué. Ik mag dat we ons herinneren dat wel de aanvang van Jesua weer. Josué, la Biblia lo menciona ya desde el Antiguo Testamento, cuando él era como la mano derecha de Moisés. De Bijbel naamt Jesua op van de tijd wat Jesua weer de terroriste handen bezag in de rechtsstaat in deze volk. Hij werd Moses zijn rechte hand. Era ese personaje que cuando Moisés necesitaba algo, Hij deed de persoon dat van Mozes wat wil, dat hij weer het eerste doet. hay una escena que a mí me gusta cuando Josué, Er is een woord van wat ik lees, Josué toma el lugar de Moisés. dat Jesua neemt in plaats van Mozes aan. Y era una batalla, estaba peleando el pueblo de Israel contra otras personas. Er weer een kamp, het volk Israël, tegen een ander volk. Y ahí estaba, ¿no? Orando Moisés. En Jesua weer door een bed met Mozes. Y mientras Moisés levantaba los brazos, En während Mozes de handen hield, el pueblo ganaba. dat volk gewonnen, oder zich. Bajaba los brazos En blijven ze er ons voor. y el pueblo retrocedía. En dan moest het volk Israël opwekken. Y de repente viene y alguien lo sienta a Moisés y le levanta los brazos. En met eenmaal jumpt er weer en heeft Mozes de handen. Y uno de ellos era Josué. En een van die is Jesua. Pero ahora ya es como que termina el tiempo de Moisés, muere, En nu is over dus de tijd dat Mozes gestorven. hay un pueblo que liderar. En er is nog eenmaal een volk vrij te maken. ¿Y quién va a tomar el lugar? En der wordt in plaats nemen. Para muchos es una tristeza cuando alguien pierde un familiar, un ser querido, ¿no? Voor velen is het zeer treurig, een grote treurigheid wanneer je een nieuwe of een familie verliert. Y se imaginan ustedes que justo en ese momento es que tiene que tomar la decisión de ser líder. Stel je voor dat krank in die tijd moet hij deze entscheiding maken, des leider te zijn. Cuando todavía Josué está limpiándose las lágrimas, Want Jesua nog eenmaal eerst aan zich de troon van de eeuwen te laten. porque no era que Moisés fallece y todos, se murió. En dat weet niet zo dat als Mozes starft, dat het een fase weer dat ze alle hielden. Hay una tristeza Er weer een duidelijke treurigheid. y afecta a los más cercanos. En dat vraagt de aan wat er nu aan zijn. Y el ánimo de Josué estaba De nood van Jesua de weer wing. cuando tal vez habían hecho planes con Moisés de decir, allá vamos a conquistar, ese otro pueblo será nuestro. En dan ze vielleicht plons gemerkt worden met Mozes dat dort waar we gewoon kampen, dat Jan ander volk waar we gewoon aannemen. Y yo me imagino a Josué sentado en una piedra, Ik stel me Jesua zo ver dat hij zet op een grote steen, tal vez triste, solo meditando. vielleicht plus treurig buiten gedanken. Y Josué, el capítulo 1, Jesua, kapitel 1, cuando empieza el libro, door de Pier ontvangt. empieza a describir, ¿no? A Josué, hijo de Nun y así, ¿no? Dat vangt dus ook aan Jesua te beschrijven, dat is zijn van Nun. Nun era el pueblo. Nun die het geen dark. Y de repente es como que se acerca el Espíritu, Dios mismo, y le dice, tranquilo. En dat is dus van de geest wat is nu aan het janken, aan onschip en zachte aan serieus, blijf rustig. Pero es interesante que se acerca así muy lentamente. En dat is een persoon waar dus het zegt dat hij zeer zoon onderkent.
Y luego empieza a animarlo el Espíritu. En Jesus komt hem aan motor helpen. Porque no hay otro líder, no hay un líder que se haga cargo del pueblo de Dios. En zoals kind aan leren wat zich dit volk Gottes übernehmen wird. Y llegando ya al versículo 8, En wat hem afgevraagd, yo voy a leer. wat is een Spanisch, dat is wel leren. Dos versículos que tal vez nosotros lo tenemos aquí en la cabeza ya casi de memoria. Twee versen wat we al ongeveer zo in memorie hebben. Nunca se apartará de tu boca este libro de la ley, sino que de día y de noche meditarás en él, para que guardes y hagas conforme a todo lo que en él está escrito, porque entonces harás prosperar tu camino y todo te saldrá bien. El versículo 9 dice, mira que te mando que te esfuerces y seas valiente, no temas ni desmayes, porque Jehová tu Dios estará contigo en donde quiera que vayas. Door de aanwijzingen van een nieuw gezagsbeeld immer weer uitspreken. En denk om dag ook in de nacht te leven nu. Omdat du in allen zo handelt als du waarin geschreven staat. Dan wirst du Erfolg haben in alles wat du anfängst, glücklich te inbrengen. Horch, ik heb die gezegd, dat du mutig en entschlossen bist, hab keine Angst en laat die van nichts entsprechen. Als ik de Herr, dein Gott, blijf bij die, die alles wat du doen wirst. Hay dos cosas con las que Dios empieza a animar a Moisés. Er zijn twee dingen met wat God Jezus ontvangt nodig heeft. Una es que le hace recuerdo que su palabra siempre va a estar ahí. Eén is dat hij erinnert aan dat zijn woord is immer da. Y la segunda, En de tweede, es cuando el versículo 9 le dice, El no verso temas ni 9. desmayes, porque Jehová tu Dios igual va a estar contigo. verstehen wees de God wat met die zijn. Yo cuando lo leía antes, estos versículos, no lo entendía. Eerst einmal, wenn ich diese Vers lesen werde, könnte ich immer nicht verstehen. Porque pareciera como que es algo que ya está así muy animado, ¿no? Dat het iets is van een erg wat weer wordt al zij vallen ook weer. Pero no es así. Dat is zo. Es Dios mismo que le está diciendo a Josué, Dat is God zelf wat Jezus zegt. le dice de una forma como ya reiterándolo. De zegt dat op de basis van je leven al een beetje de terugwijzen werd. El versículo 9 dice, mira que te mando que te esfuerces. En vers 9 zegt hij, ik heb nog de eerste El versículo de eerste woord zegt hard. dice, Ik heb niet gezegd. mira que te mando que te esfuerces. Y la segunda no es solo que tienes que ser esforzado, sino también tienes que ser valiente. En de tweede is niet bloos dat hij zal animaal zijn, hij zal ook, hoe zeg je dat alleen? Groep. Hij zal groep zijn. Porque yo uso mucho la imaginación. Ik gebruik veel mijn gedachten festhouden. Y ustedes imagínense a un Josué, ¿no? Fortachón, un hombre de Stel guerra, dat je zo ver een grote charpa is, een tricksman. y que todo el pueblo está esperando una orden. En dat ganze volk lukt nog een bevel. Y de repente está ahí Josué sentado en una piedra, no sabiendo qué hacer, ¿no? En Jezus zette vielleicht op een stein en denkt door en weet nog helemaal niet wat te doen. Y Dios se acerca y le dice, hey, Dat is dat wat aan zegt. Hey, stoor. mira que te mando que te esfuerces, seas valiente. Ik checkte, du sollst groot zijn. Hay un pueblo allá atrás. Daar ging du als een volk. Dice, no temas ni desmayes. Vers die nicht en das ist meins. Beschwing nicht. Vers die nicht en beschwing nicht. Y le hace recuerdo, porque tu Dios estará contigo donde quiera que vayas. En hij herinnert aan dat die God wat immer door zijn voor immer door doen is. ¿Cuántos de nosotros, muchos queríamos empezar algo nuevo en este año?
Vele van ons gaan vielleicht wordt niet het omvang met jou. Y todavía lo estamos pensando, En nog einmal denken we darüber nach. sentados en la piedra. Y Zaten we gaan op den großen Stein. nos levantamos todos los días y seguimos pensando. En we staan allerlaatst maar eens op en denken we gaan over hetzelfde. Algo que sí anima mucho es que si le pasó a Josué, quiere decir que a nosotros igual nos pasa, ¿no? Si le pasó a Josué, Wanneer je zo gewonnen hebt, igual a nosotros nos pasa eso. graag zo kan ons opkomen. Quiero animarles y decirles que eso es algo por lo que es necesario pasar. Ik mag je nog merken en zeggen dat dit als einfach zo wordt normaal als dat passiert is. Ya luego cuando pases por todo ese proceso, En dan de eenmaal over deze den ganzen Prozess durch bist, ahí te vas a acordar, dann wirst du dich erinnern. vas a decir, ah, ahí estaba, Dan wirst du die sagen, das wird. en esa piedra yo me sentaba, Du, in meditaba. dem Schauen bist du Yo estaba ahí en el fondo Ik wil door sin poder salir. ohne eruit te komen. Hay dos cosas con las que quiero que se queden. Ik mag twee dingen dat je met mij blijft. Una Eentje es que Dios nos ha recordado siempre que su palabra nunca nos va a dejar. God heeft ons immer gesagt en erinnert ons daran, dat zijn woord ons schijnbaar veel. La segunda Het tweede es que Él dice, no te voy a dejar y no te voy a desamparar. Hij zegt, ik word je niet heengeloten en desamparar. No te voy a soltar. Ik word je niet loslaten. Pero así como Josué tomó una decisión, Zoals Jezus een entscheidung neemt, nosotros igual tenemos que tomar la decisión. mag je ook een entscheidung nemen. Queremos estar ahí en la piedra sentados Gaan we bloos op den steun zitten blijven? o ya secar las lágrimas y decir, bueno, hay que levantarse. En nog onze troon opwassen, waar we afstonden doen. Anoté 4 cosas con las que Josué empezó su liderazgo. Ik heb hier 4 dingen opgeschreven met wat Jezus zijn leiderschap omvangt. Empezó desanimado, Hij vangt ganz moedeloos aan, sin un líder espiritual, ohne een geestelijke leider. tenía una responsabilidad Hij had een verantwoording y era el que tenía que aconsejar al pueblo. en dan weer hij nog kijken wat dat volk beroeren was. Ya es como una carga, ¿no? Dat is dan al zoals een loon. Dios no le dijo, si quieres puedes levantarte. God zegt euch aan, van de baas, ga maar afstaan. Dios le dio una orden y le dijo, esfuérzate y sé valiente. God geeft aan een bevel en zegt, zie sterk en zie brood. Habrá lágrimas y vas a fallar. Er worden tronen zijn en die wordt ook die vervelen. Y ahora les digo a ustedes, En nu zeg ik dat tegen jullie. y también es para mí. En het gaat zo ook voor mezelf. Dice, pero hay algo que tenemos que recordar. Er is ook een woord wat we herinneren mogen. Mi Dios, Mijn God, ahora escuche y tómelo con mucha atención. hart en zie zij opmerkzaam. Mi Dios Mijn God, nunca, schijnbaar, nunca, schijnbaar. en 2024 En 2024 me dejó. heeft mij bestemd te doen. Nunca, Schijnbaar, no sé. schijnbaar. Me porté mal, claro. Hij heeft mij slecht afgevierd. No soy perfecto. Ik zie niet perfect. Y este 2025, En deze 2024, tal vez tú dices, vielleicht sagst du dir, no me siento muy bien. ik voel me niet zo goed. Es algo normal, a Josué le pasó. Dit is wat normaal is. Jezus geschreven zou.
Pero si tú tomas la decisión de levantarte, En wanneer du bij de Entscheidung merkst, op te staan, luego vas a estar diciendo, later wordt je zeggen, como Josué diciendo en los últimos capítulos de su libro, zoals Jesua al te laatst in zijn kapitel zei dat. no importa lo que ustedes hagan, Dat is een ding wat je doet. dice Josué, Jesua zegt, mi casa y yo serviremos a Jehová. mijn huis en ik, wie worden dit Herren dienen. Porque Josué, si ustedes en su casa llegan y leen todo el capítulo 1, Want die worden in huis komen en lezen het ganze eerste kapitel van Jesua. Josué siempre se dirige al pueblo cuando habla, Jesua wendt zich immer aan zijn volk, aan hij redt. les dice, preparen esto porque Dios nos dio esta tierra. Merk je eruit bij God heeft ons al dit land gegeven. Siempre utiliza las palabras nos o las palabras de nosotros, Gebruikt immer dat woord refereren wie er ons. porque él todavía no entraba en ese personaje de ser líder. Hij weet immer nog niet in die persoonlijkheid ben dat hij nu de leider is. Y ya casi en los últimos capítulos que estamos leyendo, En net in de laatste kapitels lezen we al. es cuando él empieza a decir, mi Dios, Dat is hoe hij aanvangt te zijn, mijn God. Jehová es mi, Jehovah is niet. Él es mi ayudador. Hij is niet helper. Todo empieza a adueñarse, todo empieza a decir, es mío. Door zegt hij zegt al alles toe en zegt hij, het is mijn. Incluso hasta decir, no me importa lo que ustedes hagan. Wat zo weet dat hij zegt, dat is een dank wat die doen. Si ustedes se quieren ir con otros dioses o no sé, pueden irse. Want die willen gewoon een andere jaren zijn, dat is op te doen. Si quieren seguir en vicios, si quieren seguir desobedeciendo la Biblia, no importa. Want die wil een lostas leven, doordat die entscheiden dat ze goed niet gehoorzaam te zijn, dat is op te doen. Él se para a un lado y dice, mi casa y yo Je hebt nog een zin, zeg in mijn huis, vamos a seguir a Jehová. want die worden in de handen. Si es él y su familia siguiendo a Dios, para él estaba bien. En wat hij en zijn familie zijn in de handen te doen, dan boven dat. Para mí eso es algo demasiado importante. Voor mij is dit wat zeer wichtig. Hay un punto en el que tal vez muchos estamos pensando, Dat is een punt waar vielleicht viele zeer denken. tal vez tú dices, no me siento digno, no me siento que soy algo escogido de Dios. Vielleicht sagst du, ich sehe mich würdig oder ich sehe mich mitgewählt von Gott. Tal vez he estado viviendo una vida que nadie sabe que es malo, solo yo. Vielleicht lebst du ein Leben, wo keiner weiß, was das ist, weil es bloß allein du. O sea, no, solo Dios y tú lo sabes. Oder bloß du und Gott weiten das. Y yo te quiero decir que eso para Dios no es válido. Ich will dir bloß sagen, dass Gott nicht geldig ist für Gott. Lo que tienes que hacer, Das, was du machst, arrepiéntete de si estás en un mal camino. du wüsstest, wenn du auf den rechten Weg bist. Es momento. Das ist die Zeit. Si estás escuchando esto, es momento ahora. Und wenn du das hörst, das ist die Zeit, kann nicht. Puedes decirle, Señor, ya no me siento bien. Kannst du sagen, Herr, ich will mich nicht gehen. Me cansé. Ich sehe mich. Ya no doy más. Ich kann nicht wieder. El pecado es muchas veces demasiado fácil. Die Sinn ist vielmals besonders leicht. Es fácil pecar. Das ist so einfach zu sehen. ¿O para quién no es fácil? Es fácil. Für wen ist das nicht leicht? Das ist sehr einfach. Caer en un pecado es muy fácil. In der Sinn zu fallen ist sehr einfach. Y nosotros somos hijos de Dios. Und wir sind aber Gott nicht hier. Y no nos debería de gustar lo fácil. In uns soll aber nicht das Einfache gefallen. A Dios le gustan las cosas imposibles. Gott gleicht diese allmähliche Sachen. Tenemos que ser hijos de un Dios que hace las cosas difíciles Wir sollen Kinder sein von
den God wordt de aanmerende zaak van dat. y ser valientes para soportar los pecados. En beroep zijn ten soportar. Soportar la tentación. Ten gegenstand aan je zin. Quiero decirles ahora, escuchen, Ik mag je wat zeggen, first. si tú no te sientes escogido, no te sientes digno, Wanneer du dich nicht ausgewählt fühlst oder fühlst dich nicht würdig, yo te quiero decir que tú vales mucho. mag die sagen, dass du hast einen großen Wert. Satanás y sus demonios te meten ideas en la mente. Satan en de demonen, die geben die veel gedachten in die Kopf. Te dicen, un poquito de ese pecado no hace daño. Ein ganz klein bisschen von dieser sind, das hätte kein Schuld nicht. Un viernes de vicio no hace daño. Ein Freitag von Lasters, das ist kein Schuld nicht. Pero ¿cómo se siente tu alma, tu corazón, Dios? Wo fühlt sich deine Seele oder dein Wort nur? ¿Será que vives tranquilo con ese pecado? Ist es mir ehrlich, dass du ganz froh lebst mit seiner Sinn? Yo estoy seguro, no nos sentimos libres, Ich bin sicher, dass wir fühlen uns nicht frei. porque siempre estamos pendientes. ¿Quién fue? ¿Quién Wenn's, wir sind immer, wir checken uns ran, wer sind wir? Cuando llegas ante Dios y te arrepientes, Und wenn du vor Gott kommst und du darfst böse, Él con amor te puede decir un versículo. er kann die mit Leib einfach sein. En Isaías 43:25, In Jesaja 43, 43:25. 24. Jesaja 43, 24. Esto es para que cuando tú vayas a Dios y le digas, Señor, ya no puedo más. Das ist dann, wenn du vor Gott kommst und sagst ihm, dass, was hier, kann ich wieder. Y le dices, Señor, perdóname. Und du sagst, Herr, vergib mich. Ahora sí, en este segundo mes del 2025, Nu, in deze tweede maand, im Jahr 2024, quiero empezar bien. wil ik ook omgaan. Ya no quiero estar sentado en las piedras, solo Ik meditando. mag mich op den Stein zetten en bloß ran denken. Y le pides perdón a Dios. En die vraagt Gott om vergeving. Y te arrepientes. En die des böse. Y Dios, con el amor que tiene, En God, met zijn Leib, wat hij heeft, te va a decir esto. die wordt hij dit zeggen. Yo Ik, soy el que borro tus pecados zie jij die deine Sünden weglässt. por amor de mí mismo. Uit Leib für mich selbst. Y no me acordaré nunca más de tus pecados. En ik wil mich niemals mehr an deine Sünden erinnern. ¿Se imaginan ustedes Kan jij je voorstellen? vivir una vida en donde te dan la oportunidad de empezar otra vez desde cero? Wo sie dir die Gelegenheit geben, wo du dein Leben fast frisch von Null anfangen. Y ahora sí te haces digno, te haces escogido. Und nu Te haces dit merkt die un escogido de Dios. een Überbilder oder ein Wörter. Y si hoy estás aquí, Und wenn du von der hier bist, tal vez para los niños o jóvenes, no sé, vielleicht für die Kinder oder für die Jugendlichen, porque sus padres vinieron, ellos están aquí. wens deine Eltern kommen her und du wens hier auch hier. Pero ya un adulto ya es por voluntad, Aber ein es voluntario que viene. Erwachsener, als het zijn ene woorden. O alguien de aquí vino amenazado. Irgendwer als hier een droom wordt hier. Tal vez al esposo no le van a hacer comida si es que no viene a la iglesia. Vielleicht wollen sie den Partner nicht nachgeben, wenn er nicht die Partner. O te amenazaron, Dann haben sie die bedrohen. pareciera. Das ist so. No, a nadie lo obligaron. No, es keiner nicht, du musst warten, hier zu tun. Y si estás escuchando estas palabras, Und wenn du über diese Rede hier bist, es porque Dios está hablando. dann ist, wenn es Gott zu dir liegt.
te está diciendo, empieza a partir de ahora, Det sagt empieza til de, von nu an wieder, go on. Jeremías 1:5, En Jeremia 1 vers 4. antes que yo te forme, Før jeg de form, en el vientre te conocí, en liv, van het moederlief taal ik die op. y antes que nazcas, En verder je geboren wordt, te santifiqué, ga ik die gehelpt. te di por profeta a las naciones. Ik heb die als profeet gezegd voor de nation. Esto es un versículo del Antiguo Testamento. Dit is een vers uit het Oude Testament. Pero ¿cómo lo tomamos ahora? Waar nemen we dat van deel? O vamos a tomar esa excusa de decir, eso es para tiempo antiguo. Er wil we die entschuldiging nemen en zeggen, dat wordt ja de oude tijd. Ahora es nueva moda. En nu van deel zeggen we een nieuwe mode. Me gusta cuando los jóvenes empiezan a agarrar nuevas modas. Ik luister hier van de jonge mensen van de nieuwe mode opnemen. Y luego lo vemos aquí a Isaac, mi cuñado, ¿no? Luca zei wie Jezus niet voor Isaac. Y es divertido escucharlo porque es su ánimo de él. En dat is Es divertido verlo como se... ja, dat is lastig om te zijn, om te horen wat de zaken zeggen. ¿Quiénes conocieron a Isaac, a mi cuñado, antes que venga a la iglesia? Wer hat Isaac gekent voor Jezus ontmoet? Tal vez un poquito, ¿no? Zijn einzelne zijn hand om een beetje te Vamos a ir un poquito más. ¿Quiénes conocieron a Franz y Corny antes? Wer hat Franz en Cornelius gekent voor Jezus? ¿Será que eran cristianos antes de venir a la iglesia? Weer dat Christen voor de kerk? Yo decía en mi corazón, Ik zeg een nieuw woord y lo voy a confesar, en ik word het bekend. vamos a tener mucho tiempo de oración para esos chicos. We worden veel onbeddenstijd aan voor de jongens. Hasta que Dios me cayó la boca But God die mond terug. y luego llegó Isaac. En dan kwam Isaac. Y ya con Isaac yo decía, ahora falta Corny y Franz. En als Isaac doorweer, dan zeg ik, wie veel naar Corny en Frans. Y sus vicios y sus amigos. Met losdag en met vriend. Y Dios por segunda vez me cayó la boca. En God maakt een tweede maal niet sterven. Y ahora llegó Franz En is het Frans y Corny. en Corny. Franz está haciendo un estudio de verano de Biblia. Frans die maakt een zomerbibelstudie. Y no se sorprendan si uno de estos días En vergeet het niet van het eind van deze deel. la persona que ustedes menos piensan Maar de persoon wordt je am wenigsten gedacht hast, ya va a estar aquí. wordt ook gezegd. Pero ¿y quién es el que tiene que hacer el trabajo? Maar wer is dat die de arbeid dan maakt? Yo olvidé Ik had vergeten que un libro dejé en la casa de su papá, de mi esposa. De mi Ik had suegra. ervan vergeten. Ik had in mijn schwerouders een boekje lopen en had het vergeten. Y puede ser que eso movió algo en Franz. En het snel is dat vielleicht toch een Frans wordt beweegt had. Aquí no hay fecha en una foto, Hier is niet een datum op een beeld. pero yo tenía en ese libro en medio, In naam van dat boek waar ik was, tenía una prédica. ik had een predigt. Y esa prédica lo encontró Franz. En deze predigt van Frans. Y el título que yo le puse a esa prédica En de Eberstraat waar ik deze predigt heb, dice el enojo y la ira. dat zegt de zorn en de woede. Y está llena de versículos. En dat is de van schriften. Y luego recibo un mensaje y me dice, cuñado, En dan iemand kreeg een mensage en zegt, schwer,
Eso yo lo leí todo el mes. Dit had ik alle gelezen. Y yo en mi corazón era, ¿qué? En ik in niet wat voor me voor. Son versículos, más de 10, 15 versículos que Het hay. zijn meer als 10, 15 schriftversen. Pero él con esa necesidad de Dios Hoewel hij met zijn neidigheid van God empezó a buscar cada van om te zeggen, ieder vers. sobre el enojo y la ira. Over de woord en de zorg. Y tiene sus consecuencias y tiene sus, no sé. En dat heeft zijn noodvallen. Y no te das cuenta que cuando tú muestras una vida mala, En du wordt dat niet aan dat wanneer een slecht leven wezen is, te están observando. dat die beobacht wordt. Vives una vida recta, Du leeft een lekker leven, een gerechtig leven, te están observando. die wordt beobacht. Entonces, ¿qué decisión quieres tomar? Wat voor een entscheiding wirst du treffen? ¿Vas a ser como un personaje que se queda en la piedra y sentado nomás? Wirst du diese Person sein, wo du bloß auf den Stein langweilig sagst, ¿O te vas a levantar? oder wirst du aufstehen? ¿Vas a llenarte de ánimo? Wirst du voll merken? Y vas a decir, ahora sí quiero empezar algo bien. En sagst du, nu wil ik wat doorgaan. Quiero que nos pongamos de pie. Ik mag dat we alle afstonden. No soy de estar llamando casi acá al frente, Ik zie niet van die persoon waar ik best niet zijn mensen in de verte krijgen hier hand. pero quiero que ahí donde estás parado, Maar ik mag dat kracht doen voor je best, voor je steeds, te pongas a pensar. dat u nu denkt. Quiero ser usado por Dios, Wil ik van God gebruikt zijn? quiero mostrar algo bueno a mi familia, Wil ik wat geluk wezen in mijn familie? quiero que mis hijos lleven una buena vida. Mocht ik dat mijn kinderen een goed leven vieren? Es a partir de ahora que tienes que hacerlo. Dat is graag van nu aan wat je moet doen. Yo me puse a pensar en el tiempo, Ik dacht even nu in de tijd. que los hijos no se detienen ahí en una edad De kinderen, die houden niet stil op een gewisse level. y que tú tampoco te quedas joven. En die blijft ook niet jong. Entonces, ¿qué queremos dejar en el camino? ¿Qué huella queremos Dus dejar en wat el wil camino? we heen geweest doen? Wat wil we van de sporen doen? Quiero que cierres tus ojos Ik mag dat de uw gemerkt. y repitas conmigo En waarom moet dit met mij? una simple oración. En einfach het gebed. Señor, Herr, gracias dank u por este tiempo aquí en la iglesia. voor deze tijd hier in Georgia. Gracias Dank u por permitirme escuchar tu palabra. voor mij erlauben die goed te horen. Yo te pido Ik bid u que tú cambies mi vida. dat u mijn leven ändert. Ayúdame, Houd mij. dame ánimo para seguir adelante. Geef mij moed verder te doen. Que la gente pueda ver Dat de mensen zien algo diferente en mí. er is wat anders in mij. Ayúdame, Houd mij. te lo pido. Ik ben u erom. Si yo veo Wanneer ik zei, algo malo, er is wat anders is. tú puedas sanarlo. Dat u kost te houden. Tú puedas limpiar en mi vida. Dat u het reinigen kost in mijn leven. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Amén. Amen. Pueden tomar asiento. En je dood. Quiero contar un pequeño testimonio. Ik mocht een kort zeugnis vertellen. Yo estaba haciendo el trabajo de Tlaxmiaca en Santa Cruz. Ik deed de arbeid van Krachmerker in Santa Cruz. Y eso era como algo de la iglesia que igual teníamos que llevar a Santa Cruz. En dit weer was een poort van de arbeid van de kerk wat we wat Santa Cruz brachten. Y de repente entra ahí al consultorio En met eenmaal kwam er weer aan in mijn onvrijs office. un hombre todo
algún brazo, no sé, algo, no recuerdo. Had een arm wat dan niet in de ordning weer heeft. Ik herinner me wel eens van. Y recuerdo que cuando Edward en su casa oraron por nosotros, por mí, En ik herinner me ervan als Edward die in het huis nog zijn gebeden bij de familie. no sé por qué en ese momento, cuando estaba con ese hombre en el consultorio, En ik weet niet hoe wij, dus graag in dit moment van het dit morgen in de office weer. se me vino a la mente esa oración. Kijk me dat een minidage is dat gebed wordt die dan gebed wordt. Y recuerdo las palabras. En ik herinner me aan de woorden. Cuando Edward oraba por mí, yo escuché Als Edward voor mij beden werd, gerecht. que las manos que van a tocar a la gente De geen voor de mensen onscheren wordt. sean las manos sanadoras. Mogen dat de geen van hullen zijn. Y sí, yo aprendí técnicas y habilidades, En ik heb geleerd het woord van de waas te strekken. pero yo sentía ese hombre está bien. En ik vond wel, het is gewoon de afstandsdeur. Y se me olvidó por completo que los ministros de Colonia se visten todo de negro. En mij werd het ganz vergeten dat de predikers van de kolonien dat ze ganz donker zwart aantrachten. Y a mí hasta que no me dicen, mira, ese hombre es importante o esa persona es importante, yo no me pongo nervioso ni nada. En die gaan ze mij niet zeggen dat dit een wichtige persoon is, dat wordt ik gewoon niet afgewezen. Solo hasta que terminó todo el trabajo que hicimos ahí de Rapnaca. En zolang wat je de arbeid vorig hadden met het huiswerk. Ahí recién creo que mi esposa, no sé, alguien me dice, era un ministro que salió. Door als wat mijn vriend mij zei, dat in het wordt hier bij mij. Y yo creo salió sano. En ik geloof dat je valt terug. Y volvió la segunda vez, ¿no? Volvió la segunda En vez. dit zijn ten tweede rol. Nou. Y ya la segunda vez era como algo que parece que vino con su esposa o algo así. En de tweede rol weer ik was van de tweede keer dat ik met zijn vliegtuig kwam. Y me dice, En zei ze mij. le cuento que desde que vine por mi brazo, mi dolor que tenía no me ha vuelto a doler. Ik kom hier dat ze zeggen dat vandaag wat ik hier weer met mijn vader en arm, dat mij heeft het niet meer bij doen vandaag. Y yo puedo dar testimonio que yo sentí que ese hombre estaba sano, para mí no había nada más. En ik wil zeggen stellen van dat voor mij wat ik van dit man de wereld gezet. ¿Qué hubiera pasado si yo le mostraba una mala cara? Wat weer passiert wanneer ik dit gewoon een crisis gezegd geweest? Si yo le hubiera dicho, no, está bien, vaya. En ik had aan gezegd, nou, dit was ons oké, goed. Y mucha de la gente que iba al consultorio en Santa Cruz En veel van de mensen wat door in ons consultatie sentían que era algo diferente. dit valt dat het dit weer de ernst wordt anders. Yo creo a ese hombre Ik geloof het is maar. le hacía falta alguien que lo escuche y que le dé un poquito de amor. Dit veel dat ernst weer aan het hart en aan een constant te luiden. Y se sanó. En dit wordt geluid. Muchos de nosotros podemos hacer eso. Veel van ons kan graag dit doen. Cuando veamos una persona necesitada, Wanneer we een persoon in nood zijn, no digamos como el fariseo, ¿no? niet zoals de fariseer. Anda, hace tus oraciones y tal vez te vamos a sanar. Goed, en dat die gebed en wordt weggezet worden. Seamos como lo que hacía Jesús. Laten we zo zijn, zoals Jezus zei. Se acercaba al que tenía lepra, De ging aan de naam de lepra had. al que no podía ver, lo sanaba. En de wordt niet zijn van de palmen. A la mujer que era más pecadora, se acercaba. De vrouw wordt een grote zinnerin weer, die verjuicht werd. ¿Y cuánta gente hay necesitada allá afuera? En vele mensen zijn in nood daartussen. Necesita lo que nosotros tenemos. De brokendaad wordt geen hand. Un poquito de tiempo y amor para ellos. Een ganz klein beetje tijd en life voor hen. ¿No? Zo. Quiero animarlos para que se
persona que muestre un buen ejemplo allá afuera. Het mag ons nooit meer dat we een dorpspel zijn voor de mensen dorpspel. Tal vez eso no fue una prédica sobre, no sé, sanidad o Vielleicht ist das nicht eine Predigt, die was Gott so über Heilung algo que redet. ustedes esperaban Vielleicht eine Dort, die gebracht wurden. que íbamos a hablar en lenguas y Vielleicht wir in Zungen reden würden. Pero Dios puso algo en mi corazón para animar. Gott wollte, dass wir reden so zum Kind noch mehr. Porque yo sé que si a mí me ha pasado, Ich wollte, dass man mir das passiert ist, a ustedes también les ha pasado, ¿no? dann ist dir das passiert. Un poquito de desánimo y si lo dejamos, eso va creciendo y creciendo y In creciendo. uns klingt die Notlosigkeit, wenn wir dort nicht bearbeitet werden, dann brauchst du und das brauchst und das brauchst. Pero si nosotros logramos apagar ese desánimo, todo eso malo, En wanneer we dat handelen, dat we deze nutlosigheid opmerken, ahí cambia el ánimo. dan verandert zich ons nood. Así que entonces nos levantamos y estamos bendecidos. En dan stoen we op en we zijn gezegend. Hasta el siguiente domingo. En wat de komende zondag. Espero haya sido de mucha bendición. En ik